Anong nangyari? Lola Bron, for 3? Rebound. Oh, tara guys, wala na. Wala na. Wala na. Nice one. Pwede pa. Pwede pa. Smart. For 3, foul. Nice one. Free throw, 3. Woo! Pwede pa. Pwede pa to. May chance pa to. May chance pa to, pare. May chance pa. Ready rebound. Ready rebound. I believe. I believe. Okay, pasok 3. Timeout sila, pare. 98-101. Dapat yata kumuha ako ng plus, hayop. Tagus nyo, pare. Tagus nyo. Kailangan makastil. Kailangan makastil. Ako, huwag mong papaulin yan, Lolo Bron. Yan na, depensa. Sona, sona. Uli! Uli! Pass break! Lolo Bron! Lolo Bron! 4-3! Bang! Bang! Wow! Sabi ko sa inyo, I believe! I believe! Woo! Grabe ka! Grabe ka! Wala na akong masabi. Goat! Kambing! Meh! Ay, nahuhuli oh, tapik. Breakfast. Akala ko nga si Luke, muntik pa mabitawan oh. Back to Lolo Bron. Sumabay pa yung dalawa. Bang! Si Aquaman oh. Ayun oh. Boom! Ringless par, ringless! Walang papaw, wala. Malinis na depensa tayo. OT tayo, OT. O kaya steal. Ready ah, ready. Kay Sengun yan, kay Sengun yan. Sabi ko na! Shoot! Time out! Time out rep! Nice! Makakatira ba? May chance ba? Huwag mo na ipasa yan, Lolo Bron. Pagka inbound sa'yo, itira mo na. Inakabahan ako. Inakabahan ako, pare. Pinasok din si Nick Smith. Oh, pwede yan si Nick Smith. Decoy. Decoy yan, decoy. Decoy lang yan. Luke, ready mo yung kamay mo, Luke. Golden hands mo, Luke. Inbound na rip. Ang tagal mo. Okay. Sino? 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 Lolo Bron? Lolo Bron! Ay! Muntik na! Mangina sayang! Holy! Kamuntik na! Back to Lolo. Mismatch, Lolo Bron. Tabi ka dyan, Smart! Tabi ka dyan! Marcus! Bah! Walang tres ha. Depensa sa tres. Naku, naku. Rebound. Nice! Pagod na! Pagod na si Sengun! Pagod na si Sengun! Hindi na siya makatalon, par. Mismatch oh! Foul! Nice one! Nice one! Pagod na si Sengun, tukod! Tukod, pare! Legan tama! Huminga na sa puwet! Huminga na sa puwet si Sengun! Switch! Switch na! Naku! Naku! Utang ina. Dapat tumulong si Luke Kennard dun. Luke, alam mo sa sidestep sa'yo yun eh. Lolo Bron? Lolo Bron versus Sengun? Step mom! Rebound! Nice! Ruben! Smart! Luke! Shot clock! Tira! Bang! Apat! Apat, tare. Defense. Ready help. Ready help. Pagod na yan. Pagod na yan. Umawa pa. Ang swerte mo naman, Sengun. Mihinga na sa puwet, oh. Yan na. Tabi na. Tabi kayo dyan. Tabi kayo dyan. Yan. Yan. Lolo Bron versus Sengun. Yan. Yan na. Yan na. Yan na. Blow by. Uy, putar. Naku. Down. Ready help. Iikot yan. Favorite niya. Nice traveling. Nice one, Lolo Bron. Jumble rep! Nice one, jumble! Grabe si Lolo Bron, na 41 anyos na. Dumadive pa rin talaga ng bola. Lolo Bron, sa'yo na energy ko. Kunin mo na lahat to, oh. Huwag ka na magtira. Kailangan makuha tong possession na to, guys. Kailangan manalo tayo sa possession na to. Crucial to, crucial. Lolo Bron, jumble! Nice! Okay. Dagger. Dagger nyo na, please. Dagger nyo na, pare. I-dagger nyo na yan. Screen Rui. Okay, mismatch. Tabi ka dyan, Lolo Bron. Lolo Bron. Ay, hindi. Isa pang screen. Okay? Shot clock, ha? 5. Lolo Bron, sa'yo na yan. Lolo Bron! Tangina. Nice one. Nice! May kasama pang foul. Naku, pilay si Smart. No, Smart, indahin mo. Wag muna. Wag muna pa. Naku. Naku. No. Extra juice ka na lang mamaya. Ay, naku, humulog yung tres ni Lolo Bron. Finish na to, eh. Grabe si Smart. Ano, naitira niya pa yun? Pangalawang buslo. Pasok mo. Nice one, 4. Defense! Defense! I-ready na natin yung walis, pare. Tutugtog na si Taylor Swift. Sablay. Sablay talo. Sablay talo. Sablay talo. Sablay talo. Rebound! Nice! Tutugtog na si Taylor Swift.
Smart, dalawa. Dagger na yan, Smart, ha? Unang buslo. Bang, bang! Dagger. Nice! Anim! Anim! Naaamoy ko na ang tagumpay! Tagumpay ni Coco Martin! Okay, sablay talo na yan. Last 35 seconds, anim. Sablay talo. Uy, nakawala pa si Rich Shepard. Rebound. Okay. Kanya ulit. Okay. Good challenge. Good challenge. Ulo, pumasok pa yun. Pasok mo na lang yung pangalawa. Dagger na yan, pare. Uy, Uy, naku, sinablay. Wala na silang timeout, ha? Sablay talo na yan. Si Rich Shepard na lang titira dyan. Wala nang ibang titira dyan. Good day, good day. Good day. Good day. Ah, kaposing yun! Tutugtog niya. Tutugtog niya. Oh, wala nang papaul, ha? Wala nang papaul. Malinis sa depensa na lang. Kahit makatira yan sila, wala na yan. Kahit makatira yan. Rebound. Sablay. GG! 3-0! OKC! Maghanda na kayo! Magbalot-balot na kayo, OKC! Magbalot-balot na kayo! Boy Lado, kabahan na yung OKC mo! Magtatagpo tayo sa second round, ha?